Ja Reigo on tulnud ka rattalaadale ja küsimegi, Reigo, mis rattalaadale toob? Ui, puhas huvi, lihtsalt iga aasta on käidud, et siis tuleb ka see aasta tulla vaadata, mida ikkagi pakutakse. Mida pakutakse? Ütleme niimoodi, et iga aasta on nagu vähem üllatusi, mida osta. Aga oled midagi leidnud, mida osta täna? Jah, mingid mõtted ikka tekib selles suhtes, kui tulla siin. Kõik on siuksed kodused asjad, mida osta ja mingid riided võistlustele registreerida. Aga mida sa ootaksid rattaladalt juurde? Sa ütlesid just, et vähem üllatab. Et mida sa ise teeks, et üllatuksid? Mingisugused uued, niisugused väljundid, uued tooted, mida nagu varem, midagi väga uudset, mida ei ole nagu varem olnud. Et jah, omal ajal tulid siin erinevad, mis omal ajal tulid erinevad, no see oli nagu huvitavad, ise väiksem tead vähem ja siis tead, no nagu huvitav lihtsalt käia selles suhtes. Tule järgmine aasta, siis on huvitavaid asju, aitäh sulle! Aitäh!